2019 чылда хазнада кӧп наа законнар тоғын сыхханнар. Аннаңар оларны чарыт пирер ӱчӱн Хакасиядағы Росреестр устанызы чонға ізіг палғалыс иртірген. Иди чон кирексіпчеткен сурығларның пірсі чир реформазы полча. Мында ам даа кӧп таластығ киректер пол парчалар. Упрощённый порядок пол парча. Ну, тоғынчабыс. Дачная амнистия адалча. Ол 2011 чылда сығара ещё тоғынча. Анаң соонаң уже пасха ниме порядок полды. Поэтому надо, кем ещё ит полған, анда упрощённый порядок, ну, предусматривать вообще. Выписка из похозяйственной книги сельсовета можно алып аларға, аның ӱчӱн чир оформлять. Хакасиядағы Росреестр устанызынзар чыл пасталарынаң пу тусха теере чир сурии хоостыра 4000-ға чағын кізі айланған. Оларның кӧп сабазы Асхыс аймаана килісче. Пеер Абазанаң Таштып аймаа кірчеткенде, мындағы архивте 3000-ға чағын киречіліг пічік хайралча. Чир суриинда удаа сығысчатхан таластар аразында чир хырығлары кӧзіділбені полча. Полған на совхозха пістің списоктар, пістің районда, пісте хайралча, архивте чоғыл. Аннаңар кӧбізі ол наследство кирегінең пісер айланчалар. Оларға список ит пирчебіс. А піреезі свидетельстволар читірзілче, свидетельство на право собственности, на долевую собственность. Вот аны тоже идӧк піс копия ит пирчебіс, оларға пирчебіс. Ол сарханнаң пу кізілерге полысчабыс чирді читіре идіп аларға. Синніг тоғыстарын идібізер ӱчӱн инженер-геодезистерні хығырарға киректелче. Олар тың аарлығ албинчалар. Асхыста ла ол кирекнең ікі инженер, Таштыпта пір, Абазада пір ус айғасча. Кізі позының правозын тузаланып, чир алып алғаннар. А ол чирдің хырығлары чахсы кӧзіділбеен. Ам андағ кізілер айланчалар, хырыстабыс пол парча пірееде хонҷых чирдің ээзінең хада. Вот андағ кізілерге чӧп пирчебіс, хайди дее кадастр инженерлерді хығырып, ол сурығлығ, хырыстабыс полчатхан чирдің хырығларын чирде кӧзіт пирзіннер. Чир реформазы хоостыра ӱҷік чирлері, от сапчаң орыннар паза хыралар прай пічікке киріл парарға киректер. Ізіг палғалыста пу сурығларны чонға читір пирерге полған на сай кӱстеніс иділче.